Akkin. Balak ad nebdu s terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ula dɣa tafidiṛalit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, i ixedmen yiwen n lejmuɛ d ameqqran, anda tbeggen-d belli lḥala ideg tella, ilaq ad tbeddel, imi d yiwen n ulɣu d aɣezfan i d-tewwi ass-akini. Tenna-d belli, tehder-d ɣef temlilit, ɣef terbaɛt taɣelnawt neɣ la sélection A n tmurt n Lezzayer, i d-tenna belli c'est un échec regrettable ayen d-yellan di, bien sûr, di la CAN i iɛeddan, anda i d-nnan le bureau fédéral di tama-s yefka ttawilat akk ilaqen i le sélectionneur national. I le sélectionneur national. Lmeɛna-s Ǧamal Belmadi, ayen d-iṭleb akkit, yewwi-t, les moyens i yuḥwaǧ, le bureau fédéral yefka-yas-ten. Donc, mais teḍmeɛ ad d-tili une réalisation d'une haute performance. Aṭas n wid i yeqqaren belli tarbaɛt taɣelnawt neɣ Ǧamal Belmadi ur yesɛi ara des objectifs. L'objectif, donc, d wakini, la réalisation d'une haute performance. Ur d-yelli ara wayakini. Alors, la FAF tenna-d belli ayakini yewwi-tt, yewwi imḍebbren n la FAF bac akkenni, donc, ad désignin un nouveau staff ɣef uqerru n terbaɛt taɣelnawt. Donc, la désignation d'un nouveau staff s'impose, lmeɛna-s Belmadi dayen ad irfed lqecc-is, ad iruḥ. Donc, ass-agi tefra-tt-id deg wayakini, u tenna-d diɣenni, tesmekta-d belli tella yiwet tesqamut beddemma, neɣ ad hoc, i ara d-ixeyyren xemsa yismawen, les entraîneurs akkagi, isleɣmayen izemren ad qablen, ad bedden ɣer terbaɛt taɣelnawt. U tenna-d belli gar-aneɣ kra n wussan ad d-tefk yiwen yisem aniwa ara yuɣalen d netta i d le sélectionneur ajdid deg umkan n Ǧamal Belmadi. Ur d-nnin awal ɣef leɛqed n Ǧamal Belmadi, ma yedémissionné neɣ d acu lḥala-s akkit, ur d-nnin awal, nnan-d kan le bureau fédéral yefka-yas akk les moyens bac ad yexdem une réalisation d'une haute performance, ur yessaweḍ ara, au contraire, c'est un échec regrettable. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment ɣef terbaɛt taɣelnawt. Di le communiqué-akini, dɣa tesmekta-d tfidiṛalit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer belli di meɣres akini, donc la date FIFA n meɣres akini, ad d-ilint snat temliliyin n terbaɛt taɣelnawt, deux matchs amicaux, Algérie-Bolivie akked Algérie-Afrique du Sud. Imahat ad tili d tagnit anda asleɣmay ajdid ad d-yaweḍ kan ad yebdu avec deux matchs amicaux yakini, imahat ad ibeddu ɣur-sen, xas ur yessin ara, ur tt-yessin ara imahat tarbaɛt anwa ara d-sélectionnin, anwa ara d-awin. Donc, ad iqabel ayakini. Di tama-s, donc, la FAF tenna-d belli la compétition i d-itteddun, tenna ara akkagi, tenna-d belli ad d-taɣ ttawilat n la VAR, la vidéo assistance-nni de référé. Ttakini vidéo assistance référé, c'est-à-dire l'assistance les arbitres par vidéo. Donc, ad d-aɣen ttawilat le championnat i d-itteddun di 2024, 2025, ad ilint les stations akini n la VAR ad wejdent bac la compétition ad tɛeddi akken iwata. Tenna-d diɣenni deg ulɣu-yakini belli taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer ad d-yili le tirage au sort n les quarts de finale ass n 17 meɣres akini zdat-neɣ. Akken teẓram, terbaɛt n la JSK mazal ur turar ara timlilit-ines akked CRB di les 32e de finale. Ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ. U tewwi-d diɣen dima la FAF ɣef les finances, les finances n la FAF, i d-tenna belli il y a un déficit. Donc, lḥala n la FAF akkagi tesɛa un déficit, tura ad bedden ɣer leḥwayeǧ akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ttṣawar, balak kan ad wen-id-nesken tteswira-yakini la réunion du bureau fédéral, d wakini anda d-yettbin Walid Sadi, donc, aselway, donc le président n la FAF, d netta tura i yeṭṭfen zzmamat, i yeṭṭfen lumuṛ akken qqaren s taɛrabt n la FAF. Imahat ad tt-iseggem, pourquoi pas, hein, c'est un jeune, c'est un jeune, il a de l'expérience parce que yexdem déjà di la FAF acḥal n lesnin, u yexdem avec wid iɛeddan déjà di la FAF, akka Rawrawa. Donc, c'est une expérience non négligeable. Voilà d acu ara d-nini ass-akini ɣef terbaɛt taɣelnawt. Donc, yella-d unejmuɛ akini, anda hedren, bien sûr, diɣenni ɣef les ligues, l'arbitrage, aṭas n leḥwayeǧ i sqerdcen ɣef teɣzi n yumayen, anda imahat, imahat le football national ad yaẓ ar zdat. Ad d-nesmekti kan, imahat ayen d-yerran lwelha di les choix n la FAF tineggura-yakini, d akken asleɣmay ara d-tawi, neɣ le sélectionneur ajdid ara d-tawi, ad tefreḍ fell-as bac akkenni ad yerr lwelha-s ɣer le football national. Ayen ur yexdim ara Belmadi. Belmadi yettawi-d les joueurs à l'étranger, ixeddem yid-sen une équipe nationale. Wid yellan dakini ur sen-yexdim ara akk ccan, u ahat d wakini i t-isxeṣren di taggara. Axaṭer akken yebɣu yili lḥal, aṭas imyuraren yetturaren i l'Europe bdan dakini di tmurt n Lezzayer bac ufan-d iman-nsen di tmura n berra. Donc, ilaq ad yefk, ad yerr lwelha-s ɣer wayakini. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef terbaɛt taɣelnawt, akked daɣen le football national, bureau fédéral, la réunion akini i yexdem.